Оҫта Ғафирулла КВН командаһы. It's the motherfucking remix! Егеттәр, Ау, эстәгеҙме? юҡ. Мин дә эсмәйем. Мирза, беҙ нимәгә тулҡынланып торабыҙ? Фидан ағайҙың вайндарынан бер кимәлдә булыр. Ә нимәгә беҙ улай һалама кейемдәрҙән сыҡтыҡ? Фидан ағай менән бер стилдә булыр. Мирза, нимә Фидан ағайҙан көлөп тик торабыҙ? Бүтән көлөрлөк кеше бармы ул? Шулай итеп ҡаршы алығыҙ. Һеҙҙең алдығыҙҙа Сибайҙан Оҫта Ғафирулла КВН командаһы. Down to how to for the renegade, for the renegade master, for the renegade, for the ill behavior. Егеттәр, беҙгә бөгөн еңер өсөн Инстаграмда ҡыҙҙарма күренергә кәрәк. Нисек инде? Ҡурҡыныс был ваҡытта матур булып. Ә һеҙ инде тамашасылар, тамашасымы күренергә тейешегеҙ? Улар былай ҙа тамашасылар ҙа инде. Шулай әйтәм дә тамашасылар. Егеттәр, беҙгә бөгөн 100 меңде еңел алып ҡайтырға кәрәк. Нимәгә? Атай өйҙә кредит алып уже гараж төҙөп ятыр. Егеттәр, бөгөн Мега Кубоктың бишенсе уйыны. Һәм беҙгә тамашасының иҫендә ҡалыр кәрәк. Despacito, mami, yo sé que te va a gustar. Despacito, mami, yo sé que te va a encantar. Muévelo. Despacito, mami, yo sé que te va a gustar. Muévelo. Suavecito, vamos a bailar. Мирза! Әллә мин ошолай Сибайҙа бейегәйем, хәҙер мине бөтәләй итте ул. Әллә шулай итеп үҙебеҙҙең команда менән таныштырып үтәйек. Был Арсын. Уны атаһы менән әсәһе егет тип көткәндәр, ә туған нормальный, адекватный эт. Был инде Денис. Денистың башы грузчик Салават ағай һымаҡ. Нимә шулай ҡеүәт эшләй? Юҡ, шулай беттәгән китергә ятһын әле. Һәм шулай итеп беҙҙең команданың спонсоры. Булығыҙ килмәйем, бәрегеҙ. Ә егеттәр, беҙҙең берәй миниатюралар бармы? Һинең мейең үҙе бер бәләкәй генә миниатюра инде. Бар инде шунда бер йыр. Атай ат тотоп бирҙе, көмөш йүгән кейҙерҙе. Улым хәҙер үҫкәнең тип ат башына мендерҙе. Әсәйем нимә тине? Әсәй ки, килендәр мыҫҡыл итмәгеҙ тине. Һәм шулай итеп ошо сығышыбыҙҙы ҡунаҡҡа килгән апам мама башлап киткем килә. Әйҙә, ҡойоғоҙ, ҡойоғоҙ, башлайбыҙ! Сәләм. Сәләм. Нимә ҡыуанып йөрөм? Һыйыр үлде. Нимәгә ҡыуанаһың? Күрештек лә инде. Еще ни? Нимә? Ҡыҙ ауырлы. Ә нимәгә ҡыуанып йөрөйөм? Күрештек лә инде. Ә нимә ҡайғырып торам? Минең күршем дә инде. Магазинда булған хәл. Һаумыһығыҙ. Миңә һыра бирегеҙ әле. Юҡ. Я, миңә һыра бирегеҙ әле. Юҡ тинем. Һуң мин уны яратам да инде. Һуң ниңә ул нигәлер шулаған да инде? Беләһегеҙ нимә? Мөхәббәт йәшкә ҡарамай. Ветеринарияла булған хәл. Ағай, ағай, ярҙам итегеҙ әле. Һыйырымды машина төккәне лә уянмай ҙа ҡуя. Срочно һөт кәрәк, ауылда срочно һөт кәрәк. О, был һыйырығыҙ үлгән дә инде. Һеҙгә нимәгә ул? Ауылға Радий Фариш килгән, һөт бирергә кәрәк. Радий Фаридович, нисә литр? Балалар табыу йортонда булған хәл. Эт. Эт? Ниндәй эт ултырғыс эт тиң, нимә ҡарап тора? Малай. Уй, малай, ҡайҙа малайымды ҡулыма биргән? Ниндәй ҡулыма биргән? Һеҙ малай тиң, бында нимә ҡарап тора? Күҙ алдығыҙға килтерегеҙ, 2007 йыл, Башҡортостан инженерҙары. Тимәк, робот әҙер, әй. Һаумы? Һаумы, һаумы, робот тиҙ ҡарарға килдегеҙме? Әйе, мин. Бына бик шәп робот уйлап сығарҙыҡ. Документ эштәре менән бик тә һәйбәт була, унда президент итергә лә була. Документ эштәре менән һәйбәт була, мәктәпте үҙе төҙөп сығарырға может. Шулай итеп, һеҙҙең алдығыҙҙа Хабиров Мортаза. О, шәп, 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 бик шәп. Унда ҙур бер минусы бар. Ниндәй? Зәкиевич. Титаник менән айсберг осрашыуы. Айсберг, Титаник. Егеттәр, мин анау ерҙе әрәм иттем, анау ерҙе әрәм иттем, анауҙа ултырған егетте әрәм иттем. Тора бирһәгеҙ, һеҙҙе лә әрәм итәм. Һин кем? Никах. Бына, егеттәр, һәр берегеҙ ҡыҙҙарығыҙ менән йөрөгөҙ, әйме? Ә ҡыҙҙар менән ҡаты булырға кәрәк. Бына, мәҫәлән, мин үҙемде ҡыҙымды яҫтыҡ тип алып йөрөтәм. Яҫтыҡ? Яҫтыҡ йомшаҡ һүҙ ҙә инде. Ә һеҙ беләһегеҙме? Яҫтыҡ тауыҡ йөнөнән эшләнгән. Бына Фидан ағай менән кәләшне ҡарайым да бик ныҡ ҡыуанам. Ике лә әкиәттәге персонаждарға оҡшағандар. Нимә, леди и бродяга? Юҡ, красавица и чудовище. Егеттәр, бына яңы йыл итеп килә бит инде. Һеҙ үҙегеҙҙең ҡыҙҙарығыҙға нимә бирәгеҙ? Мин үҙемдең ҡыҙыма берәй яңы ғына айфон бүләк итер инем. Ә мин үҙемдекенә берәй мощный ғына, ҡыйбатлы ғына ноутбук алып бирәм. Ә мин үҙемдекенә бесән бирәм. Бесән? Нимәгә? Һыйырҙар ағышҡан бүтән йүгәләрем. Ярай, дуҫтар, яңы йыл итеп килә бит инде. Һәр берегеҙ үҙегеҙҙең иң яҡын кешеләрегеҙ менән яңы йылды ҡаршыларға яҙһын. Ә һеҙҙең